สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมบริษัทจดทะเบียนพบนักลงทุน Set Press Announcement ของบริษัท Delta Electronics ประเทศไทยจำกัดมหาชนเพื่อแถลงผลประกอบการประจำไตรมาสแรกครอบคลุมระยะเวลา3เดือนตั้งแต่วันที่1มกราคมถึง31มีนาคมพุทธศักราช2567ค่ะวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้บริหารระดับสูงที่มาร่วมแถลงการและตอบข้อสักถามของท่านนักลงทุนค่ะ May I introduce our top executive management of Delta Electronics Thailand who joined the virtual session with us today. Firstly, Mr. Victor Zheng, Chief Executive Officer of Delta Electronics Thailand. Sawadee krap. Yeah, let me start with the session on the executive summary. Okay, I have. Let me introduce our CFO. And the second one is Ms. Nipaporn Jiarajariwong, Chief Financial Officer. สวัสดีค่ะ And my name is Anchali Jaratham for Investor Relations. Without further ado, I'd like to hand over to Mr. Victor to begin the presentation today, and we will start the Q&A session after the management briefing has complete. Yeah, Sawadee krap. I'd like to start with the executive summary. In the first half of this year, Delta Thailand, we continue to see the impact of softening growth momentum due to overall market slowdown and subdued EV sales. Comparing growth of Q1 2024 versus Q1 2023, the sales revenue grew by 17.6%, gross profit 18.7%, and net profit 19.2%. But the global economy is still showing signs of some recovery and resilience, and Delta looks forward to growth in key markets over the long term. Delta will continue to invest in production capacity expansion and also R&D capability improvement. Long-term demand should continue for our key growth drivers such as e-mobility, data centers, telecom, power, and then ICT infrastructure. In March, the Standard & Poor's Global Market Intelligence revised the global growth forecast for this year, 2024, upward to 2.6% from previous 2.3% at the start of the year. So now a little bit of business outlook for Delta Electronics Thailand. In March, the S&P Global Market Intelligence revised its growth forecast upward to 2.6 as stated. The upward revision reflects a higher forecast for growth in several countries, including US, UK, and India. This forecast remains above the market consensus expectation of 2.4%. And in March, SCB-EIC also published global economy to expand by 2.6% in 2024. SCB-EIC revised downwards growth forecast for Thai economy in 2024 from 2.7% to 2.7% from 3%, despite overall outlook showing signs of recovery. Some positive signs of growth of global economy. Structural challenges are impeding Thailand's economy. Nevertheless, Delta will continue to invest in production and R&D capability in Thailand. Long-term demand should continue for key growth drivers such as e-mobility, data center, telecom power, and ICT infrastructure. So some of the business outlook in different regions. For Thailand, industrial automation business had a slight decrease in revenue in Q1 24 compared to Q4 23 due to project delay and slower channel sales. EV charging station business had a 33% growth in Q1 compared to Q4 of last year due to a major installation project going since last year. Delta's direct current, that's a fast charger, continues to contribute most to revenue with demands for high power charger installation from 150 kilowatt to 360 kilowatt or range for automotive and state enterprise. For region of India, Delta India had a 26% growth in revenue in Q1 of 24 compared to Q4 of 23.
Major revenue contributors are from industrial automation, telecom power, data center, and ICT power, as well as display product business. EV charging business has significant growth as well. In Southeast Asia, Australia, and New Zealand region, this region, in terms of telecom and data center business, had a slight decrease in revenue growth in Q1 compared to Q4 of last year due to high delivery amount in previous quarter end. However, year-to-year growth was 152%. Delta Australia had revenue growth of 143% in Q1 24 compared to Q4 23, with the main contribution from data center businesses. For our European market, Delta Europe automotive business had a 16% increase in revenue in Q1 24 compared to Q4 23. Demand was supported by competitive EV prices and new model launches by automakers. Industrial and medical business had a decrease in revenue in Q1 compared to Q4 of 23, and the same period last year. This decrease is due to weak demand in the beginning of the year and the global economy slowed down. For some of the award and recognitions, we have been awarded Thailand's Best Employer in January of 2024. We're honored with the prestigious Thailand Best Employee Brand Award 2024 in the category of talent management and corporate strategy in line with businesses. It validates Delta Thailand's effective strategy and action that prioritize strategic talent management to enhance the overall effectiveness, growth, and alignment of employees with companies' business objectives. And we also received the prestigious Prime Minister's Best Industry Award and the Mine Ambassador Award in 2023. This was awarded by our Prime Minister in the beginning of 2024, February to be exact. The high honor above all the other Prime Minister Industry Award categories, given to only one company each year. In addition, we received this Mine Ambassador Award. This is the second time Delta has received the Best Industry Award. Last time was 2012. And we're also included in the prestigious S&P Global Sustainability Yearbook 2024. We are incidentally listed in this Thailand-based company in the electronic equipment, instrument, and component sector of the Sustainability Yearbook 2024. For Fortune Asia Future 30, Delta Thailand is included as the only company from Thailand in the first Fortune Asia Future 30 list. We aim to develop in collaboration with the Boston Consulting Group. The Fortune Asia Future 30 is a list of 30 companies from Asia Pacific region identified as innovator built for growth. Now the section concerning some of our operation development. So in January, Delta Thailand received the Gold Star and Green Star Award at the Sustainability Award 2023 by the Industrial Estate Authority of Thailand, IEAT. This is the 8th consecutive year for Delta Thailand factories and Bampu Industrial Estate, and the 6th consecutive years for Delta Thailand factories in Wellgrow Industrial Estate. We, in January, hosted a delegation from 7 Thai
partner universities at the 2024 Delta University Project Conference with these university consortium. A new event aimed to update all partners on the ongoing Delta Automation Lab and the Delta Power Electronics Lab collaboration and explore more ways for local talent and innovation development. In February, Delta Thailand joined leading companies to sign a MOU for the Higher Education Sandbox project by Ministry of Higher Education, Science, Research, and Innovations. We joined this program with some key industry players such as Infineon Technology Thailand, PTT, Hana Microelectronics, Analog Device Thailand, and Silicon Craft Technology. Delta also opens its new Plan 8 and R&D Center for EV production and innovation in March 22nd. We were honored to receive His Excellency Mr. Sata Tavisi, Prime Minister of Thailand, and also Minister of Finance, along with the Ministry of Industry and Thailand Board of Investment, to participate in the grand opening ceremony to witness this new milestone of Delta's 35 years journey in Thailand. The investment of almost 3 billion baht for Delta's advanced and efficient automotive production include all processes from raw material receiving and storage to sub-processing, SMT processing, PWBA processing, assembly and burning, with final testing before shipment of finished goods. Delta also showcased smart process and management solution at the 2024 Intelligent Asia Thailand. So Delta showcased its portfolio of industrial automation products and solutions for printed circuit board, semiconductor, battery, and electronics manufacturing at the 2024 Intelligent Asia Thailand. Delta highlights smart manufacturing management software and production solution to enable high efficiency and precision production for electronics manufacturing and supplier in Thailand. Rapid Transformable Machine, RTM, and IRTM, it's a virtual digital platform, features high availability of spare parts and quick upgrade change within 20 minutes. Production-wise, Delta Thailand production revenue increased 3.1% in Q1 24 compared to Q4 of 23 due to increasing orders for automotive products and power products for AI applications. Delta India's key factory, Rujapur and Gurgaon, achieved a total of 151% of production target in Q1 2024. The new Krishnagiri factory achieved a total of 76% production target in Q1 24. สำหรับรายได้ของไตรมาสแรกของปีนี้อยู่ที่ 38,000 ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากไตรมาสเดียวกันของปีที่แล้ว 17.6% และเพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากไตรมาสที่แล้วปัจจัยสำคัญสำหรับการเติบโตนี้มาจากโซลูชันสำหรับยานยนต์ไฟฟ้าและผลิตภัณฑ์ระบบไฟฟ้าที่สนับสนุนการประมวลผลสมรรถนะสูงเช่น AI เป็นต้นกำไรขั้นต้นของไตรมาสนี้อยู่ที่ 8,000 ล้านบาทหรือ 8,000 ล้านบาทหรือ 21% ของรายได้เติบโต 18.7% เมื่อเทียบกับไตรมาสเดียวกันของปีก่อนแต่ลดลงเมื่อเทียบกับไตรมาสที่แล้วสาเหตุหลักมาจากการปรับลดมูลค่าสินค้าคงคลังเพื่อสอดคล้องกับราคาวัตถุดิบที่ลดลงของปีนี้กำไรจากการดำเนินงานอยู่ที่ 3.7 พันล้านบาทหรือ 9.8% ของรายได้เพิ่มขึ้น 7% เทียบกับไตรมาสเดียวกันของปีที่แล้วทั้งนี้มาจากยอดขายที่เพิ่มขึ้นจากผลิตภัณฑ์โซลูชันสำหรับยานยนต์ไฟฟ้า DC Power Supply สำหรับเซิร์ฟเวอร์และ Cloud Storage
กำไรสุทธิอยู่ที่ 4.3 พันล้านบาทหรือ 11.3% ของรายได้เพิ่มขึ้น 19% จากช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนทั้งนี้นอกจากกำไรจากการดำเนินงานที่เพิ่มขึ้นแล้วยังมีรายได้อื่นๆรวมทั้งกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนเป็นปัจจัยหลักอัตราส่วนทางการเงินที่สำคัญของไตรมาส 1เมื่อเทียบกับ10 ปีที่ผ่านมาอาจมีตัวเลขบางตัวที่แผ่วลงบ้างแต่ก็เป็นเรื่องแรกของปีโดยรวมแล้วอัตราส่วนทางการเงินของบริษัทยังอยู่ในเกณฑ์ดีและมั่นคงขอบคุณค่ะขณะนี้ทางท่านผู้บริหารก็ได้เสร็จสิ้นการนำเสนอสไลด์นะคะ IR ขออนุญาตสรุปสั้นๆสำหรับสาระสำคัญที่แต่ละท่านได้ชี้แจงไปนะคะเดลต้าประเทศไทยเรายังคงเห็นผลกระทบจากทิศทางการเติบโตที่ชะลอตัวลงบ้างนะคะตามตลาดภาพรวมในตลาดโลกที่ค่อนข้างเติบโตช้าในปีนี้รวมถึงตัวยอดขายยานยนต์ไฟฟ้าซึ่งยังคงอ่อนตัวนะคะโดยประมาณการทางเศรษฐกิจโลกในปีนี้ก็คาดว่าจะเติบโตช้าเช่นกันรวมถึงเศรษฐกิจไทยที่ยังคงมีความท้าทายเชิงโครงสร้างอย่างไรก็ตามบริษัทยังเดินหน้าขยายการลงทุนต่อเนื่องในประเทศไทยแล้วก็ภูมิภาค Southeast Asia ด้วยมุมมองเชิงบวกต่อแนวโน้มการเติบโตระยะยาวสำหรับธุรกิจที่เป็นตัวขับเคลื่อนการเติบโตหลักของเรานะคะเลยคงมุ่งเน้นการขยายขีดความสามารถด้านการผลิตเรื่องของ capacity expansion แล้วก็เรื่องการวิจัยพัฒนาโดยเชื่อว่าอุปสงค์ในตลาดโลกเนี่ยจะยังคงอยู่ในกลุ่มผลิตภัณฑ์หลักไม่ว่าจะเป็นการขับเคลื่อนด้วยยานยนต์ไฟฟ้าศูนย์ข้อมูลระบบโทรคมนาคมแล้วก็โครงสร้างพื้นฐานเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะสำหรับภาพรวมตัวเลขไตรมาสแรกของปีนี้เนี่ยยอดขายใน US ดอลลาร์ก็ประมาณ 1,057 ล้านเหรียญสหรัฐเมื่อเทียบกับปีที่แล้วทั้งปีอยู่ที่ 4,100 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะเราเติบโตประมาณ 12.5% จากไตรมาสเดียวกันของปีก่อนหน้าใน US dollar terms นะคะแล้วก็เพิ่มขึ้นประมาณ 3% จากไตรมาสก่อนถือว่าเป็นอีกไตรมาสหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นค่อนข้างจะเป็น low seasonality นะคะแล้วก็เราเผชิญกับความท้าทายหลายด้านแต่ยังคงสามารถผลักดันตัวกำไรขั้นต้นให้เติบโตได้นะคะโดยกำไรขั้นต้นเนี่ยเพิ่มขึ้น 22% จากงวดเดียวกันของปีที่แล้วแล้วก็มีอัตรากำไรขั้นต้นที่อ่อนตัวลงจากช่วงครึ่งปีหลังของปีก่อนหน้าเนื่องจากผลกระทบเรื่องของการปรับลดมูลค่าสินค้าคงคลังนะคะร่วมกับ product mix ที่มีสัดส่วนของยอดขายจากตัวธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นซึ่งมีอัตรากำไรที่แตกต่างจากกลุ่ม power electronics นะคะนอกจากนั้นก็มีค่าใช้จ่ายด้านการขายที่เพิ่มขึ้นบ้างสอดคล้องกับการแนวโน้มการเติบโตของกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีขั้นสูงรวมถึงตัว AI ซึ่งยังคงได้รับการสนับสนุนด้านเทคนิคแล้วก็การวิจัยพัฒนาจากทางบริษัทแม่นอกจากนั้นก็มีรายได้อื่นๆเข้ามาหนุนให้กำไรสุทธิเติบโตสูงขึ้นนะคะควบคู่กับทิศทางค่าเงินบาทที่อ่อนตัวลงก็เป็นประโยชน์กับทางexporter อย่าง Delta Thailand ด้วยเช่นกันผลประกอบการกำไรสุทธิอยู่ที่120 ล้านเหรียญสหรัฐค่ะยังคงรักษาระดับการเติบโตได้ค่อนข้างดีประมาณ 14% จากไตรมาสแรกของปีที่แล้วนะคะนอกจากนั้นขอเรียนชี้แจงว่าสายธุรกิจของเรานะคะในส่วนของตัว EV ได้มีการแตกสายธุรกิจออกมาเรียกว่า Mobility นะคะโดยจะเริ่มมีผลตั้งแต่ต้นปีนี้เป็นต้นไปนอกจากในส่วนของผลประกอบการในแต่ละสายธุรกิจแล้วเนี่ยก็อยากจะขอเรียนในเรื่องของตัวโฟกัสหลักของผู้บริหารในปีนี้นะคะในส่วนแรกก็คือสถานการณ์วัตถุดิบโลกทยอยคลี่คลายแล้วก็มีความพร้อมในการวางแผนกำลังการผลิตเพื่อรองรับดีมานด์ของลูกค้าปัจจุบันเนี่ยไม่เห็นอิชชูหรือว่าคอนเซิร์นด้านวัตถุดิบนะคะในด้านการวางแผนการผลิตสำหรับลูกค้าแล้วก็คาดว่าสภาวะตลาดที่มีแนวโน้มปรับตัวดีขึ้นในครึ่งปีหลังเนี่ยจะทำให้เราสามารถเร่งรัดการผลิตได้อย่างต่อเนื่องค่ะข้อที่2เรื่องของภาพรวมสินค้าคงคลัง inventory ก็ยังทรงตัวในระดับสูงนะคะเป็นสิ่งที่ผู้บริหารยังคงให้ความสำคัญในการบริหารจัดการเพื่อลดความเสี่ยงในเรื่องของการตั้งเกณฑ์สำรองต่างๆซึ่งจะกระทบต่อเรื่องของอัตรากำไรได้และข้อสุดท้ายแม้ว่าความผันผวนในตลาดโลกยังมีอยู่นะคะแต่เรายังคงเดินหน้าขยายการลงทุนทั้งในเรื่องของการก่อสร้างโรงงานแห่งใหม่นะคะที่เวลโกรที่บางปูรวมถึงการเพิ่มสายการผลิตอัจฉริยะหรือว่าการใส่เครื่องจักรที่เป็น smart manufacturing นะคะแล้วก็ยังมีการเสริมความสามารถด้านการวิจัยพัฒนาที่ศูนย์วิจัยแห่งใหม่ในประเทศไทยที่อินเดียรวมถึงการก่อสร้างอาคาร R&D Center เพิ่มเติมที่เยอรมันด้วยค่ะอันนี้ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นในส่วนของการนำเสนอนะคะขออนุญาตเข้าสู่ช่วงของคำถามค่ะไตรมาสนี้เราก็มีคำถามเข้ามาแล้วค่อนข้างเยอะนะคะเดี๋ยวเราจะอ่านเป็นภาษาไทยแล้วก็แปลให้ท่านผู้บริหารรับทราบนะคะเราก็จะทยอยตอบกันไปขออนุญาตรวบรวมคำถามที่คล้ายกันตอบไปด้วยกันนะคะคำถามแรกภาพรวมธุรกิจและอุตสาหกรรมในไตรมาสที่2ปี2567เนี่ยมีทิศทางอย่างไรบ้างนะคะคาดว่าจะปรับตัวดีขึ้นจากไตรมาสก่อนหรือช่วงเวลาเดียวกันจากปีที่แล้วหรือไม่มากน้อยแค่ไหนแล้วก็ปัจจัยอะไรนะคะ First question is related to business and industry outlook for the second quarter. What is the direction? Are we expecting to see Q-on-Q or year-on-year improvement by how much and what is the factors? Yeah, we believe second half of 2024 should be
slightly better than first half of 2024. The whole year projection still is a double-digit growth versus year 2023. Is it referring to Yes. Industrial automation or just industrial in general? In general. Okay. And what are some of the key growth drivers behind that view? Yeah, right now we see that the consumer and enterprise segment, whether it's power or component, are still fairly flat. Not much growth, but not much decrease either. Various among different customers. In the ICT equipment area, we see that data center and also AI related computation will increase fairly well this year. Of course, the level increase also hinges on the availability of the GPU unit that this key supplier can deliver to the market. So that's one area. The second part, we see EV powertrain product lines are still going to be enjoy fairly amount of growth for 2024. Although we have seen some slowdown in Q4 last year and extended into Q1 of this year, but Delta's business in this particular segment is still growing due to our broad-based customer list, and also many car companies are still launching new models, and we still see this ramp up of various car companies' models. So all in all, we believe this year we'll still see growth in the double-digit range, but maybe not as strong as previous 2 years. Thank you. ขออนุญาตสรุปคำตอบของคุณวิกเตอร์นะคะคาดว่าในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้เนี่ยจะมีแนวโน้มการเร่งตัวขึ้นได้มากกว่าช่วงครึ่งปีแรกนะคะสำหรับสถานการณ์เศรษฐกิจแล้วก็ธุรกิจของเราในภาพรวมทั้งปียังคงรักษาระดับการเติบโตในระดับdouble digit เช่นเดิมนะคะส่วนในแง่ของ segment ที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนการเติบโตเนี่ยภาพรวมของกลุ่มconsumer แล้วก็กลุ่มองค์กรนะคะยังค่อนข้างทรงตัวอาจจะมีโอกาสเพิ่มขึ้นแต่ก็ไม่มากนักนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผู้เล่นแต่ละรายในตลาดรวมถึงลูกค้าของเราก็มีความหลากหลายก็อาจจะมีดีมานด์ที่แตกต่างกันบ้างแต่ส่วนตัวหลักๆในกลุ่มของ ICT เนี่ยแยกเป็นตัว data center นะคะแล้วก็ตัว AI สองตัวนี้เป็นตัวที่คุณวิกเตอร์มองว่ายังมีแนวโน้มการเติบโตที่ดีมากนะคะในปีนี้นอกจากนั้นเนี่ยอาจจะยังมีอีกปัจจัยหนึ่งก็คือถ้ามองในส่วนของแอปพลิเคชัน AI เนี่ยจะขึ้นอยู่กับเรื่องของตัว GPU ค่ะซึ่งค่อนข้างจะมีเรื่องlimit supply จากส่งเข้ามาในตลาดอยู่ในตอนนี้นะคะดังนั้นความสามารถในการที่จะขยายเรื่องของ supply ตรงนี้ขึ้นมาได้ก็จะดันให้อุตสาหกรรมแอปพลิเคชัน AI เนี่ยเติบโตได้รวดเร็วนอกจากนั้นตัวผลิตภัณฑ์ power supply สำหรับ EV เราเชื่อว่ายังคงมีอัตราการเติบโตที่ดีในปีนี้ถึงแม้ว่าโมเมนตัมอาจจะอ่อนตัวลงเมื่อเทียบกับช่วงปีที่แล้วแต่ยังคงเป็นตัวขับเคลื่อนการเติบโตที่สำคัญนะคะถึงแม้ว่าช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีที่แล้วต่อเนื่องมาถึงต้นปีนี้เนี่ยยังมีสัญญาณการอ่อนตัวอยู่บ้างแต่ภาพรวมทั้งปีเนี่ยเรายังคงเห็นการเติบโตเนื่องจากเรามีฐานลูกค้าที่ค่อนข้างจะกระจายหลายทวีปหลายภูมิภาคนะคะแล้วก็ลูกค้าเองก็มีเรื่องของการ launch ตัวโมเดลใหม่ขึ้นมาแล้วก็จะมีการ ramp up เรื่องของ commitment แล้วก็ volume ต่างๆดังนั้นภาพรวมเนี่ย EV จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ขับเคลื่อนการเติบโตของ Delta ในปีนี้ค่ะNext question, what is the backlog status on hand right now, and are we expecting to materialize those backlog in the second quarter or second half of this year? And also, what is the order visibility for 2024? Yeah, we generally don't comment on the backlog amount, but right now the material shortage situation has pretty much been resolved since the end of last year. So material supply is no longer constrained. So right now, customer generally provide a 6-month rolling forecast to us. So our visibility is 6 months. But with this rolling forecast, there's still a possibility of changes when it come near like 3 months or 2 months. Numbers may be adjusted due to the demand situation.
So we need to follow this rolling forecast very closely. But generally, the visibility here is about 6 months, and we get a pretty good picture of what customer demands within this window. ค่ะคำถามข้อนี้เกี่ยวกับสถานการณ์แบ็กหลอกในมือนะคะแล้วก็โอกาสในการรับรู้รายได้เข้ามารวมถึงแนวโน้มออเดอร์ล่วงหน้านะคะคุณวิกเตอร์ตอบว่าเนื่องจากสถานการณ์วัตถุดิบได้คลี่คลายลงแล้วแล้วก็ไม่ใช่ข้อจำกัดของเราในปีนี้นะคะทำให้เราเองก็ค่อนข้างที่จะอิงจากตัวเรื่องของ rolling forecast ที่ทำงานร่วมอย่างใกล้ชิดกับลูกค้านะคะลูกค้าก็จะให้ประมาณการล่วงหน้าประมาณ6 เดือนก็จะเป็น visibility ที่เรามองเห็นแต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนได้บ้างโดยเมื่อมีสถานการณ์ demand ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างน้อยก็ในช่วง 2-3 เดือนข้างหน้าเนี่ยเราก็จะเห็นตัวเลขตรงนี้มีการปรับเปลี่ยนได้บ้างแต่ก็เรียกว่ามี visibility ของออเดอร์จากลูกค้าในระดับหนึ่งนะคะคำถามต่อไปค่ะแผนการลงทุนในปี 2567 วางงบเอาไว้เท่าไหร่และจะใช้ทำอะไรบ้างนะคะไตรมาสแรกเนี่ยใช้ไปแล้วเท่าไหร่นอกจากนั้นจะมีการลงทุนเพิ่มเติมในส่วนใดอีกบ้าง Next question is the capex planning for 2024. How much are we projected and what is the investment plan? What has been used in Q1 of this year so far? Yeah, so to accommodate the capacity expansion in manufacturing and also the necessary equipment to prepare for ramp up of certain product lines, we plan to spend about the same level of capital investment as last year in the $330 million range. In the first quarter, we have spent up to Thai baht 4.4 billion, which is about US dollars 120 million. So we're pretty much on schedule for our capital investment. สำหรับแนวโน้มการใช้เงินลงทุนในปีนี้จะอยู่ในระดับใกล้เคียงกับปีที่แล้วนะคะก็คือช่วงไตรมาสแรกเนี่ยใช้ไปประมาณ 4,400 ล้านบาทคิดเป็นประมาณ120 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะภาพรวมทั้งปีก็น่าจะอยู่ในช่วงประมาณ350 ล้านเหรียญสหรัฐโดยจะเป็นการลงทุนเพื่อขยายกำลังการผลิตต่อเนื่องนะคะสำหรับสายธุรกิจต่างๆที่เราได้จัดแจงไปค่ะnext question มีโอกาสเห็นเรื่องของ M&A หรือว่าjoint venture หรือว่าการมองหา synergy ใหม่ๆเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะปัจจุบันมีดีลที่กำลังศึกษาอยู่กี่ดีลแล้วก็จะได้เห็นข้อสรุปบ้างหรือไม่นะคะแล้วก็มีความชัดเจนในช่วงเวลาใดThis is the question related to the possibility for merger and acquisition or the joint venture in order to find the new synergies. How many deals that we have been having some discussion ongoing, and do we expect to see any conclusion of any deal within what time frame? Oh, yeah, I think we generally cannot comment much on the M&A, but suffice to say that we continue to look for partners to help in terms of either technology development or business development in the various regions of the world. So we don't have a set target, but we are continuing to look for opportunities. ค่ะคุณวิกเตอร์แจ้งว่าเราอาจจะไม่ได้มีการคอมเมนต์มากนักนะคะในเรื่องของโอกาสในการควบรวมกิจการหรือว่าการเข้าลงทุนใดๆเพิ่มเติมนะคะแต่ว่าโดยหลักการแล้วก็มีการพยายามมองหาพาร์ทเนอร์เพิ่มเติมเพื่อเสริมสร้างความสามารถในการพัฒนาเรื่องของเทคโนโลยีหรือว่าการพัฒนาธุรกิจในภูมิภาคต่างๆแต่ก็ไม่ได้มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะว่าจะต้องมีการทำดีลอะไรเป็นจำนวนเท่าไหร่เมื่อไหร่นะคะคำถามถัดไปนะคะทั้งปี2567นะคะตั้งเป้ายอดขายเติบโตกี่เปอร์เซ็นต์นะคะหรือแตะระดับเท่าไหร่อันนี้คุณวิกเตอร์ได้ตอบไปแล้วนะคะว่าปีนี้เนี่ยเราตั้งเป้าที่ double digit growth นะคะก็อาจจะอยู่ใน range ที่ใกล้เคียงกับ guidance ที่เคยให้ไว้ในก่อนหน้านี้ค่ะคำถามข้อถัดมานะคะค่าเงินบาทอ่อนค่าส่งผลบวกต่อเดลต้ามากน้อยเพียงใดนะคะแล้วก็หนุนให้ไตรมาส 2เนี่ยจะดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญหรือเปล่าปกติบริษัทมีการป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนผันผวนหรือไม่นะคะข้อนี้ทางIRขออนุญาตตอบนะคะก็คือเราเป็นผู้ส่งออกหลักนะคะดังนั้นเนี่ยความผันผวนของค่าเงินบาทก็จะมีผลต่ออัตรากำไรของเราเหมือนกันเนื่องจากว่าถ้าค่าเงินบาทอ่อนค่าเนี่ยจะส่งผลให้อัตรากำไรขั้นต้นของเราเนี่ยได้รับอานิสงส์ประมาณสัก 0.9 ถึง 1% อันนี้เป็น sensitivity ที่เราได้เคยมีการประเมินเอาไว้นะคะซึ่งจริงๆแล้วในโครงสร้างต้นทุนของเราเนี่ยประมาณ 70-80% เนี่ยเป็นเรียกได้ว่าเป็นวัตถุดิบซึ่งเราจัดซื้อเป็น US ดอลลาร์แล้วก็ยอดขายของเราหลักๆก็เป็น US ดอลลาร์นะคะก็คือจะมีเรื่องของการ hedging
manufacturing ในตัวอยู่แล้วส่วนที่เหลือเนี่ยอีกประมาณ 15-20% เป็นเรื่องของ manufacturing overhead ซึ่งจะมีทั้งค่าเสื่อมแล้วก็เรื่องของตัวค่าจ้างแรงงานตัวนี้เนี่ยเป็นส่วนที่เรามี exposure นะคะเพราะว่าเราต้องมีการconvert เรื่องของเงินสกุลต่างประเทศมาเป็นเงินบาทเพื่อสนับสนุนค่าใช้จ่ายส่วนนี้เป็นรายเดือนแต่ว่าผู้บริหารไม่ได้มีการทำ hedging ที่ซับซ้อนนะคะเราก็ทำเป็นplain vanilla hedging ค่ะดังนั้นค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการธุรกิจหลักนะคะในส่วนของการคาดการณ์เรื่องความผันผวนของค่าเงินเนี่ยจะไม่ใช่โฟกัสหลักของทางเดลต้านะคะคำถามข้อถัดมาค่ะแนวโน้มยอดขายธุรกิจ mobility นะคะอันนี้จะเป็นคำถามแยกแต่ละสายธุรกิจนะคะถามถึงแนวโน้มของธุรกิจ mobility ธุรกิจ data center ธุรกิจ ICT แล้วก็ผลิตภัณฑ์ AI ในไตรมาส 2นะคะคาดว่าจะดีขึ้นกว่าไตรมาสแรกหรือเปล่าแล้วก็โครงสร้างยอดขายเนี่ยคิดเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ของยอดขายรวมนะคะผลิตภัณฑ์ไหนให้กำไรมากน้อยเพียงใดขออนุญาตแปลนะคะ This is the question related to our segmental performance by business, starting with the mobility, data center, ICT infrastructure, and also the AI-related products. What is the outlook on the second quarter? Are we expecting the Q1Q better development, and also the proportion of each business as well as the margin profile? Yeah, we expect Q2 to see better revenue from mobility and also data center segment. AI definitely, AI-related equipment definitely will be a strong growth driver for Delta this year. And I think quarter over quarter we'll see this particular product segment growing very well. And also the ICT infrastructure. Yeah, ICT infrastructure mainly is related to the solution that we deliver to market for data center build out. Mainly is power, critical power, that's a backup. And also now with the AI coming online, the thermal dissipation, thermal solution become more and more critical. So we expect to see development and gains on this area. But these infrastructure project tends to be tender-based and takes longer to develop, but the dollar amount is large. And in addition to selling equipment, we will also see recurring revenues for maintenance and services. So that's a long-term target that the company wishes to develop for its numerous product lines and solutions. Thank you. ค่ะสำหรับในส่วนก่อนจะเข้าที่คำตอบคุณวิกเตอร์นะคะขอเรียนชี้แจงเรื่องสัดส่วนของแต่ละสายธุรกิจตามงบการเงินสักนิดนึงนะคะPower Electronics เนี่ยกินสัดส่วนที่ประมาณ 52% นะคะแล้วก็ Mobility ประมาณ 29% Infrastructure อยู่ที่ 16% แล้วก็ Automation 3% นะคะในส่วนคำตอบของคุณวิกเตอร์ก็คือเราคาดว่าสำหรับตัว Mobility แล้วก็ตัว Data Center เนี่ยจะเห็นแนวโน้มของเรื่องของรายได้ที่ดีขึ้นในไตรมาสที่2เมื่อเทียบกับช่วงต้นปีนะคะโดยเฉพาะตัวแอปพลิเคชันที่เกี่ยวข้องกับAI เนี่ยถือเป็น strong growth driver ของเราซึ่งจะค่อยๆทยอย ramp up จากไตรมาสหนึ่งไปอีกไตรมาสหนึ่งต่อเนื่องตลอดทั้งปีนี้นะคะจะเห็นการเติบโตที่ค่อนข้างแรงถัดมาเนี่ยตัวธุรกิจที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานสาธารณูปโภคสำหรับตัว ICT นะคะอันนี้จะเป็นตัวธุรกิจที่เราเรียกว่า solution ที่เราสนับสนุนลูกค้าที่เป็นกลุ่มสร้าง data center นะคะซึ่งตัวนี้เราก็ขายทั้งในส่วนของตัวฮาร์ดแวร์แล้วก็ยังขายทั้งตัว service ด้วยโดยเราก็สนับสนุนเรื่องของ power management solution ต่างๆให้กับลูกค้าในกลุ่มนี้รวมถึงเรื่องthermal solution ด้วยซึ่งกำลังเป็นที่ต้องการมากขึ้นโดยเฉพาะdata center ที่มีโครงสร้างรองรับ AI application นะคะดังนั้นภาพรวมตัวนี้เนี่ยจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เราเห็นแนวโน้มเติบโตที่ดีซึ่งอาจจะมีรายได้ไม่ใช่แค่จากการขายอุปกรณ์นะคะแต่ว่าจะมีรายได้จากเรื่องของ service maintenance ที่เรายังทำต่อเนื่องให้กับลูกค้าดังนั้นก็เป็น long term target ของ Delta นะคะที่พยายามขยาย footprint ในส่วนของ solution business ตรงนี้มากขึ้นด้วยค่ะคำถามข้อต่อไปนะคะบริษัทมีแนวโน้มที่จะเพิ่มfree float หุ้นอย่างไรบ้างนะคะ Next question is related to our current free float.
do we have any plans to enhance the free float in our shareholding structure? Any plans for our free float? ขออนุญาตเรียนเบื้องต้นนะคะปัจจุบันฟรีโฟลต์เราก็อยู่ที่ประมาณ 23% แล้วก็คงที่มาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะเรายังไม่ได้มีการเปิดเผยแผนเพิ่มเติมที่จะปรับเปลี่ยนโครงสร้างตรงนี้ค่ะถัดไปนะคะเป็นเรื่องของงบลงทุนเราได้ตอบไปแล้วนะคะแล้วก็ทิศทางค่าเงินบาทนะคะคำถามค่าเงินบาทในข้อที่ถามว่าเดลต้ามีกลยุทธ์ใดทำให้ค่าเงินเกนส์มาโดยตลอดนะคะต้องเรียนว่ากำไรที่เกิดจากอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยไม่ได้เกนทุกไตรมาสนะคะจริงๆไตรมาสที่4เราลอสไปประมาณถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณ90กว่าล้านบาทนะคะแต่ว่าไตรมาสแรกปีนี้เนี่ยด้วยทิศทางค่าเงินที่ก็ใกล้จะแตะระดับ36บาททำให้มีเกนขึ้นมาก็ค่อนข้างสอดคล้องกับทิศทางของค่าเงินในตลาดนะคะเราก็ใช้อย่างที่เรียนเลยว่าเป็นเทรนด์วานิลาเฮดจิ้งนะคะไม่ได้มีกลยุทธ์อะไรที่ซับซ้อนเนื่องจากผู้บริหารให้ความสำคัญกับการบริหารธุรกิจเป็นหลักค่ะสำหรับคำถามข้อต่อไปนะคะจริงๆข้อนี้เป็นคำชมค่ะว่าสไลด์มีการแปลภาษาไทยให้นะคะแล้วการตอบคำถามก็มีการแปลภาษาไทยให้ด้วยปกติจะไม่ค่อยได้เจอบริษัทจดทะเบียนที่ทำแบบต้องขอบพระคุณมากนะคะขอชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจThis is actually a compliment that we have provided the Thai translation in our presentation slides and we also provide the Thai translation on your answers which is not a common in the SAT ค่ะขณะนี้ก็จริงๆมีคำถามเพิ่มเติมเข้ามาท่านนักลงทุนสามารถพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะเพราะว่าคำถามที่ส่งเข้ามาในตอนนี้ก็ตอบไปเกือบหมดแล้วคำถามที่มีการซ้ำกันเราก็มีการรวบรวมตอบไปทีเดียวแล้วนะคะเดี๋ยวเราให้เวลาอีกสักครู่หนึ่งจะมีคำถามอะไรเพิ่มเติมขอเรียนเชิญได้นะคะ I think we can wait 1 minute if there is any incoming question. In case there's no incoming question, would you like to have some announcement or some takeaways for the investment before we consult? Yeah. Okay, I don't think we have more question coming in from the audience. So we still have a few minutes left. And in this regard, I would like to ask our CEO to have some final words before we end the session today. Please. Yeah, first of all, I want to thank the investors, whether it's existing investors or potentially new investors in supporting Delta Electronics Thailand. We have been working very diligently over the last 35 years to build this company. And in this era of global warming and these geopolitical tensions, I think Delta Thailand is in an excellent position to benefit from these shifting dynamics. And we are preparing to meet the challenges with more production capacity and also build our local R&D resources to better accommodate our customers' demand and needs.
And I think in the midst of these very fluent elements that's all happening around the world, we have steadfast to deliver very good result year over year. And I wanted to again emphasize that we are a steadfast and also very solid company, and also appreciate our investors' support over the years. Thank you. คุณวิกเตอร์ก็มีมุมมองนะคะว่าท่ามกลางสถานการณ์โลกที่ก็มีความไม่แน่นอนนะคะในช่วง 3-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเดลต้าประเทศไทยเราก็ทำงานอย่างหนักนะคะเพื่อที่จะส่งมอบผลการดำเนินงานที่ดีแล้วก็ขอบคุณการสนับสนุนจากท่านนักทุนไม่ว่าจะเป็นท่านนักทุนปัจจุบันท่านผู้ถือหุ้นเดิมหรือว่าท่านนักทุนใหม่ที่กำลังพิจารณาเดลต้าเข้าไปอยู่ในพอร์ตโฟลิโอของท่านนะคะโดยไม่ว่าจะเป็นความท้าทายเรื่องของภาวะโลกร้อนหรือว่าเรื่องของความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์นะคะภาพรวมของเดลต้าเนี่ยเราอยู่ในจุดยืนที่ดีนะคะที่จะ address เรื่องของไดนามิกที่เกิดขึ้นในตลาดในหลากหลายมิติแล้วเราก็สามารถที่จะเป็นเรียกได้ว่าเป็นกลุ่มธุรกิจที่ได้รับประโยชน์นะคะจากเรื่องของตัว distributed production ไปยังภูมิภาคต่างๆนะคะนอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังมีกลยุทธ์ในการที่จะขยายกำลังการผลิตอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะรองรับความต้องการของลูกค้าของเราในระยะยาวรวมถึงขยายขีดความสามารถด้านการวิจัยและพัฒนาแล้วก็การส่งเสริมสนับสนุนเรื่องของการพัฒนา local talent ที่เป็น engineering resource ให้กับประเทศไทยทั้งในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ตัว EV นะคะนอกจากนั้นเนี่ยเราก็เชื่อว่าด้วยผลการดำเนินงานที่เราส่งมอบผลประกอบการที่ดีมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยเราก็เป็นบริษัทหนึ่งที่ค่อนข้างจะมีความมั่นคงนะคะแล้วก็ขอบคุณท่านนักลงทุนค่ะที่ให้ความสนใจแล้วก็ร่วมรับชมการแถลงผลประกอบการของเดลต้าในวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ Thank you สวัสดีค่ะ